Ҫуллахи шӑрӑхра та, хӗллехи шартламара та шывсӑр май ҫук. Ҫак йывӑрлӑха Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Йӗкӗрварта пурӑнакансем те туйса илнӗ. Шыв уҫлакан станци ҫӗмрӗлнине пула эрнене яхӑн нушаланать халӑх. Яла шывпа тивӗҫтерекен хатӗр кӑрлачӑн пиллӗкмӗшӗнчех чӑхӑмлама пуҫланӑ. Тепӗр кунне юрӑхсӑра тухнӑ. Ӑна ҫийӗнчех юсама тытӑннӑ. Лару-тӑрӑва Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Алексей Иванов хӑй тимлет, анчах 35 градус сивӗ ӗҫе вӗҫне ҫитерме паман. Ҫанталӑк кӑшт ҫемҫелсенех юсава малалла тӑснӑ. Хӑйсен нуши пирки йӗкӗрварсем социаллӑ тытӑмра ыйту ҫӗклесен тин пуҫлӑхсем вырӑнтан тапраннӑ. Йывӑрлӑха лекнӗ яла тӳрех Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗн ертӳҫи ҫитнӗ. Ҫула май ӗҫмелли шыв та кӳрсе килнӗ. Машин тӗлӗнче часах черет пухӑнса кайнӑ. Ҫитменнипе иккӗмӗшне те чӗнсе илме тивнӗ. Шывсӑрах ларман никам та пирӗн. Шыв вот тунтикунтан вара пуҫларӑмӑр оперативный штабпа пуҫланса пуҫларӑмӑр ҫынсене шывсам турттарса пама пуҫларӑмӑр. Паян халь иккӗмӗш кун турттаратпӑр, паян та ун ирхине ирех кайрӗҫ, уже шывсем пурин те килте пур. Ял ҫыннисем шыва икӗ пусса ҫӳреҫҫӗ. Лавкка тӗлӗнчине утмалӑх пур. Теприн патне ҫитме машинпа ял тавра ҫаврӑнмалла, ҫуран икӗ ҫырма урлӑ каҫмалла. Шыв пахалӑхӗ тивӗҫтерменнине пула ҫӑл патне пит васкамаҫҫӗ ҫынсем. Ачасемпе унта ҫитме те чӑрмавлӑ, тет Татьяна Дунаева. Ҫак хушӑра эрнипех тенӗ пек юр ирӗлтернӗ вӑл. Шыв ҫук пулсан та кулленхи пурнӑҫ йӗрки пӗртте улшӑнман. Ирхи, кӑнтӑрлахи, каҫхи апатне те пӗҫермелле, чашӑк-тирӗкӗ те, тумтирӗ те ҫаплипех вараланать. Ҫӑвӑнмалла та. Кунне сахалтан та 50 литр шыв кирлӗ, тет виҫӗ ача амӑшӗ. Ытлари кун пирӗн яла килсе вуннӑсенче анса машин, малтан ҫанта квартирсем патӗнче пуҫтарнӑ, и тепрехинче вӑн ҫанта пулнӑ. Ну, унта эп, конечно, икӗ фляга тултарса юлтӑм. Икӗ фляга вӑл мана, если стирать мӗн тӑвас пулсан, икӗ фляга ҫитмест. Шыв насусне улӑштарассипе ӗнер ирхине ӗҫлеме пуҫланӑ. Вырӑнти пуҫлӑхсем лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра килсене ӗҫмелли таса шыв ҫитессе шантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Данилова, Святослав Петров. Сюжета хатӗрленӗ хыҫҫӑн эпир Йӗкӗрварта пурӑнакансемпе ҫыхӑнтӑмӑр. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, килсене ӗнер каҫхине шыв пама пуҫланӑ.